Ude ube linyange, uzukwazi ukujonga nathi apho siphosa lakho khona, uzusibonisa indlela. When the sun don't shine and it's hard to Nasekuhlaleni exhasa amakhaya amaninzi ngokwesintu, bengumntu okujongwa kuyo xa kukho imbambano. Bulumko bakhe ibisisisele ekuncanca kuso nguwo wonke wonke. Ushiya ngasemva inkosikazi, abantwana, udade wabo, abaninawa bakhe uthotho lwabatshana kwakunye nabazukulwane bakhe ababethanda kakhulu. Phumla Gasela, phumla Mntungwa, Mvemve, umzamo omhle uwuzamile, ugqatso ulufezile. Uyakuhlala uhleli ezintliziyweni zethu. Bless. Nalapha kobuhloti bam bendisithi bendisebenza elwandle entlazini, bendisithi nxa ndinendito izinto endizibileyo phaa, ndayonqonqoza kulaa festile balala kuyo nololunge. Gqua, khawuze fondile. Yintoni? Khawuze. Isawuti emotweni ndibe intlantla. Hayi, nam ndavuya kuba ndimkile ke ngoku kwi-challenge. Nam ndadlala noobhuti abakhulu kunam. Hayi, ndidlalile, ndazibonakalisa ke nam ubunjani bam nesiphiwo sam. Ndidlalile kwi-Power Lines nabo. Hayi, ndizityile iitimu ezininzi, ndizibonakalisa ke nam ubunjani bam. Athi ke kum uKhethi, yabona kunelaa lizwi lakhe ke, athi ke yena, yabona kuba undityele lena imetshi, sizawuhoyana emva kwemetshi. UGasele beyithanda ke into entle apha ecaweni. Ngenye imini uthi ezi ntwana zitsebe lithanga umngabane. Ndithi uthini wena? Masidibene nomfundisi, ukhona umfundisi. Andibuza abonani manithini na. Sihambe ke noGasa sosebhange, sisayine itshekhi. Sinyuse lonke elithango kodwa lilifutshane ngaphambili. Bahlali, nakukwenzeka sincinci sesitrato, tata kwicala lethu baphelile, ibilithemba lethu. Xa kubuhlungu kunzima besisiya kuye, ebengathi hayi hayi ntoni ziyenzeka ezokuhlala izinto, but andikuya phaa kuye athi, hayi mntanam, mamela into yokwenzeka apha gqumu. So ndithi phaa kuye, hayi ndikuqonda yhu, qala ngaphi? Qhunu, mamela apha kum, qhunu, ngonwabile. Sithi ewe ba usonwabile ba, ewe mamela qhunu, so and so and so. Kanti lonke ixesha usijongile nje sikhula nje sibaleka. You gave us the kind of love that made one feel seen, safe, and special. We were truly lucky to have you as a brother. Thank you, Good Member, for always being there through the good days, the hard days, and all the ordinary moments in between. We don't know what we would have done without your strength, your laughter, and your wisdom. You were the best brother we could have ever asked for, not only in titles, but in how you loved us, protected us, and guided us. 43 years ago was the beginning of the rest of our lives together. Nothing could have ever prepared me for this day. Today, I release you with an open heart, same as it was when we fell in love. Over the decades we spent together, we have built a legacy together that you now have left behind. I release you, my love. I will await the day of our final reunion. This is not goodbye. It is see you later. Until we meet again. Ukubonakalisa indlela, kuyindlela okwazi ukubonakalisa ngayo uthando. If is like this, ndirhalela nam thando lakhe. Kabhuqumema kwasweleka ubhuti. Hey, there's a lot that we can say about uBhuqumema. There's a lot to be honest. Nabantwana bakaBhuqumemo, silusapho lwakaNgubo ngaseLomntungu noManyengele, sithi thank you very much. Enkosi kakhulu, ndiyabulela. Emazini ethole. His hand.